Dneska vás vítam z nového videa. Dneska v Geometry Dash World si ideme spraviť všetky levely. Hej, mám ich, ale toto. Nevypočul som si ich celé. Niektoré. Dobre. To som zistila. Vyzerá to celkom ľahko. Už dávno som Prečo? To je koniec? Veď to trvalo ani nie 54, 1 minútu. No tak zase. No tak ideme na ďalšie. Bez Yellow sme dostali. Nie! Ja som nuvek. Ďalšie. No. Prvé. Chyba. Čo som to je za vec? Dobre, nejaké neviditeľné bloky, takže a koniec. Jaké rýchle. Ukáž, koľko mi to trvalo? 55 sekúnd, briliant. Normálne ideme ďalšie. Machina. OK, tu už máme to. Poviem vám, že tento vod je akože pre začiatočníkov. Hej, akože... No tuto niektoré levely sú taková. Vidíte. Easy level. Ukáž koľko. I am Spanish. Ideme years. Máme stíhačku. Nebolo. To bolo tesné. Ono sa mi to znižuje. Dobre, máme to a ideme na ďalšie. Už mám to malo 1 minútu. Frontlines. Som červená barva, už vidím, že sú to zmena gravitácie, pozor. A pozor. Zmena gravitácie. Pritom dobre, máme to. Tu nám ide muzika. Ideme na to. Tu máme UFO.
Można? Nie! To nie stracenia percent. Ciesne, a teraz a jeszcze wam tu chcę powiedzieć, że w Wordzie nie są żadne gwiazdeczki. Także, komu nie wiem sprawdzali Word, który jest najlepszy. Najlepsza aplikacja od Droptopu, a to, że geometrii który ma najlepsze rozwije telewizji, Triton. A, mam. Ona mi jest tak, ta muzyka. Mamy sobie sprawić, żeby ja też robię levely. Strike. No to są posłuchać. I to było tyle. Myślę, że to na końcu jest Triple Spike. A tutaj jest tutaj portal jak wygląda. A tak no i to zaczyna być troszkę ciasno. To nie chcę bardzo solidnie. A to jest, to było tak. No są skoczyć! Muszę to jak dać. Ajaj. Ale to potem to jest trochę mniejsze. Ani razu się nie rozdaje z drugiej strony. Oczywiście. Ja sam załamałam na swoje skoczy. Dzisiaj dostaniemy na ten jam. Czemu znowu na prostaki? Ja. Nie.
Wyskoczył skór! Jest, mamy to! Mamy to, ale jak nam to trwało? 5 minut! Wow, to teraz ten amazing. 20 fokusów. Ember. A tu sme gulička zase. Okej. Ja to skoro. Mamy to. Już jest cała muzyka. Okej. No. Duży blok pierwszy. Okej. Mamy, ale nie gotowa. Come on, so close! Zase są Toto są sprawy aj na Meltdownie, co właśnie poprzedni level Meltdowna. Lebo ja kupowałam, ale to nie dokończyłem. A 90% chyba. Kamo zasa! Ja zapraszam celką z Guzikra. To nie ma przyjdę do nas teczka, hej. Jest to idziemy. Nie jest twardy na teczkę, ale najwyższy to. A to gdzie wodę? Mamy tutaj czerwonej, którego. Jest! Dawaj, dawaj, muzyka. Monster Dance. Trochę muzykę. To chyba z tym no to mój oczy. Nie! O tu są jasne na przykład. Na tym początku wtedy.
Idę to pomałe. No ja odpowiedzieć się super. No ja. Super level. Dobry. No i to tak jest to dobry. Nie znoszą tyle mi, jako że tie orbity się nie skakać, na przykład to nie było, że to mi automatycznie jakieś presja i podpisać. To teraz nie daleko. O, to było ciasne, tak. To jeszcze 3%. Nie! Sercem. Prawo. Ja to pozwoliłem, ale... A teraz popatrzyłem sobie jak skończył. To nie, ale... Włączę tam bardzo jakąś sytuację na starym magnesie. Ale to chyba jeszcze chwilę w nubach. Także... Chodź, jest! Jest, mam to! Posledný level complete. Tuto farby żółte. 10 000 jumpów. Koliko mam jumpów? Właśnie. Robtop? Nie. Ja to nie chcę. No. Dobra, ja teraz jem pozrieť, koľko mám na starého Magna, ukáž. Menej ako na starého Magna. Oveľa menej. Tak, dúfam, či sa vám video páčilo a keď áno, zanechajte like a odber. Čaute.